Hi friends, lamsok norokno ani channel o. Friends, PUBG thwngnairokni bagwi belaino koktwma kaham. Tamoni hwnmale chini India o taisa PUBG kiphilwi phai mano. So friends, chini India o tei waisa PUBG kiphilwi phai mano. Tamni hinmale tini PUBG Corporation je South Korea ni borok decide khlaikha, borok tabuk je Tencent company, je China ni company bai borok agi o PUBG Mobile chalogwi tongmani. Borok tabuk sudi India ni bagwi simi borok Tencent company bai PUBG Corporation je South Korea ni borok kaklai sinai. Taisa India o PUBG no chalok khlaina bagwi borok tabuk India government bai salainai. Norok side o nugwi mankha na je PUBG Corporation ni kaisa notification, borok tabuk China bai kaklaiwi borok sak sak samung khaisinai, develop khaisinai. Hwnkhe tabuk borok India government bai salainai, gwdangno wngya. Jodi India government abono accept khlaiya khe tei bisi jora nanglak, taisa chini India o taisa kiphil phaiphinai PUBG, tabuk je South Korea ni PUBG Corporation borok tabuk China bai kaklai hwnkhe norok notification nukha na, norok ang haichungo phunukha, norok naidi, jodi norok aboni full detail naina muchungkha khe, saimano muchungkha khe, porna muchungkha khe, ang tola description rinai, norok aro thangwi pori mano. PUBG Corporation ni kokno accept khlaikhe India government, taisa chini India o PUBG kiphilwi phainai hwnkhe chwng taisa je PUBG player thwngnairok taisa agini hai kheno kaham kwrwng khe thwngwi manai. Hwnkhe friends, norok o video no chajakhe like rwdi, hwnkhe mohai salmung rok kwtal update saimano muchungkhe ani channel no subscribe khlaidi. Hwnkhe jodi kebo PUBG player rok, PUBG thwngnairok jodi o video no khwnawi, o video no naiwi nokni bwkha bahai ma tongkha, no tola comment khe sadi. Taisa thwngna muchung, thwngna muchungya, tai chini India bai swnamjak 4G bo dakti dakti no launch wngnai iko October ni bisingo. Abo bahai no chwng amo naisinglaijak, hwnkhe chini PUBG bo bek dagno wngya, amo chwng naisinglaijak. Hwnkhe friends, tini bagwi aswk, jotono hambai.